Selâm aleyküm, aziz dostlar! Biz sizlernen nevbetteki Qırım musulmanları diniy idaresiniñ Faydalı ilim leyhası çerçivesinde alıp barğanımız onlayn fıqıh derslerimizge devam etemiz. Ve bugün qısmet olsa, sizlernen ibadet sözü aqqında laf etecekmiz. Bismillâ dep başlaymız. İbadet arapça bir sözdir ve qullıq manasını añlata. Qul degeni, Rab degeni. Qul olğan soñ, onıñ qarşısında efendisi bar, efendi, yani gospodin. Qul efendisiniñ emrine uymaq ile vazifelidir, yani o efendisine aittir. Onıñ vaqtı, bedeni, küçü, er şeyi efendiniñ emrine berilgen. Efendi qulğa ne emir etse, qul onı becermek kerek. Öz başına areket etmege aqqı yoq. Qul öz başına başqa yerge kitip olamaz, evden çıqıp olamaz ve ya er angi bir areketni efendiniñ izni olmadan yapmağa aqqı yoqtır. İşte, efendinen qul arasındaki bu munasebetni siz eger alıp Allah ile insan arasında qoysañız, işte İslamnıñ talap ettigi munasebet şekli ortağa çıqqan olur. Bizler bir musulman olaraq bunı pek yahşı añlamaq kerekmiz ve öyle ise bizim vazifemiz qul olaraq Allahu Taalânıñ emirlerini yerine ketirmek olğanını pek yahşı bilmek kerekmiz. Eger de Allahu Taalâ bizlerni yaratqan ve bizlerge kitap, peyğamber yollap, bu doğru yolnı, yaşayışnı, nasıl yaşamaq kerek olğanımıznı bizlerge ögretken olsa, öyle ise bizlerniñ de qul olaraq Allahu Taalânıñ Quran-ı Kerimde ve Peyğamberimizniñ ağzınen hadislerde bizlerge ögretken hayat tarzına uymaq bizim vazifemiz. Allahu Taalânıñ bir de, meselâ, Rab degen adı bardır. Rab ne demektir? Terbiye etken demektir. Öyle ise Allahu Taalâ dini vastasınen qullarını ne yapa? Terbiye ete. Bizler musulman olaraq teslim olğan insanlarmız. Demek ki, emirge uyğan, teslim olğan manasına kelgen qullıq, bu tek insanğa ait olğan bir şey degildir. Dünyada ne qadar barlıq bar ise, onlar episi Allahu Taalâğa qullıq etmekteler ya da Allahu Taalânıñ qulı sayılmaqtalar. Allahu Taalâ Quran-ı Kerimde iç bir şeyniñ onıñ bilgisi tışında cereyan etmegenini, yani meydanğa kelmegenini ifade etmekte. Meselâ, Allahu Taalâ dey ki, Bir yapraq bile terekten menim haberim olmadan yerge tüşmez. Mına şimdi küz vaqtı. Biz tışarıda ketkende ya da azbarğa çıqqanda qırmızı, sarı tüslü bir çoq yapraqnıñ. yerde yatqanını köremiz. Ve bir ruzgâr, bir yel esse, terekten yapraqlarnıñ tökülgenine şaatlıq etemiz. İşte bu tökülgen er bir yapraçıq Allahu Taalânıñ izninen yerge tüşe. Öyle ise bizim körmegenimiz alem de bar. Meselâ, melekler, cinler, Allahu Taalânıñ arşısı, kürsüsi. Bunlar da episi Allahu Taalânıñ izninen areket eteler. Ve bunlar episi Allahu Taalânı zikir ete, Allahu Taalânı aña. Meselâ, arş, kürsü Allahnı añamı? Aña. Yani Allahnıñ tışında er şey, körgenimiz ve körmegenimiz er şey, yani fizik ötesi alemge ait olğan er şey Allahu Taalânı añmaqta, Onıñ emirlerine boysunmaqta ve böyleliknen Allahnıñ qulı statusında olmaqtadır. Aqlıñızğa böyle bir sual kele bilir, Kâfir de Allahu Taalâğa qullıq etemi? Ebet, kâfir de Allahu Taalâğa qullıq ete. Amma o şuurlı bir şekilde onı yapmay. İnanmağan insannıñ bedeni, ücreleri, ücre degenimiz kletkalar, bedenniñ kletkaları, olar episi Allahu Taalânıñ emrinen areket etkeni içün, olar Allahu Taalâğa teslim vaziyettedirler. Ve bu sebepten qullıq etken sayılalar. Amma bunlar iradesiz areketler olğanı sebebinden saibine savap qazandırtmazlar. Öyle ise biz qulluqnı ekige ayıra bilemiz, savap qazandırtqan qullıq ve savap qazandırtmağan qullıq. Qulluqnıñ savap qazandırtması içün niyet olmaq kerek. Niyet olması içün aqıl olmaq kerek. Öyle ise bizler bir işniñ savap qazanması içün niyetin şart olğanını da bu şekilde añlağan olamız. Yani, meselâ, bir insan bir yahşı bir iş yaptı, bir de bir musulman qardaşına yardım etti. Ya da anası, babası oña, Oğlum, qızım, bar, tükânğa ötmek ketir, dedi, o da anda kitti. Ya da savap qazanmaq niyetinen, meselâ, bir kitap alıp oqudı, abdest aldı ve ilâhre. Bu işlerni yapqanda, eger de o şuurlı bir şekilde, yani osoznanno, o işni yapsa, o iş oña savap qazandırtır. Osoznanno degenimizde neni köz ögünde tutamız? Niyetni köz ögünde tutamız. Niyet nedir? Namereniyedir. Bir insan bir işni yapqanda, Allah rizası içün bu işni yapmağa niyetlense, yani aqlından keçirse ve ne yapqanını bilse, o vaqıt o işni şuurlı yapqan ola. Şuurlı yapqanı sebebinden de savap qazana, eger de yahşı bir iş yapqan olsa. Öyle ise, öyle ise, iradesiz yapılğan bir şey, irade, volâ, iradesiz yapılğan bir şey bizlerde savap qazandırtmaz. Böyleliknen, ibadet sözüniñ, ibadet, mına, namaz bir ibadet, oraza bir ibadet, zekât, acılıq bir ibadet. Yani onıñ rusçası pokloneniye demektir. Bu pokloneniye degenimiz söz, bu qulluqtır. Yani qulnen efendisi arasındaki munasebet tayındır. Ve onıñ bir keniş manası bar, bütün şeyler Allahu Taalâğa tıpqı efendisi qulğa emir etkeni dayın, er şey Allahnıñ emrini becergeni içün, o şeyler Allahqa qulluq etken ola, bu keniş manada. Bir de tar manada ibadet, bu insanlarnıñ şuurlı bir şekilde Allahın niyetlenip, Allah rizası içün işler yapmalarıdır. Mında bir hususnı da qayd etmege isteyim. Demek ki, bu hususiy manada, tar manada qulluq insannı, insannıñ bütün ömrüni içine ala. Tap ufaqlığından başlap ölümine qadar insan Allahu Taalâğa özün qullığını ifade ete, ifade etmesi kerek. Bir şeyni de mında qayd eteyik, qul olmaq, yani rab olmaq, bu insannı alçaltmaz, bu insannı yükseltir. Bu insannı sıñırlı qılmaz, insannı apske tüşken dayın bir vaziyetke tüşürmez ya da insannı esir etmez, esir degeni, plen degen. Bu insannı serbest yapar ve insannı insanğa şeref qazandırtır, izzet qazandırtır. Çünki Allahu Taalâğa qulluq insannı başqa şeylerge qul olmaqtan qurtarır. İnsan Allahu Taalâğa qul olmasa, nefsiniñ qulı, kölesi ola. Aqçınıñ kölesi, qulı ola. Maqam ve bir büyük yerde çalışmağa istep, şu şüretniñ, şannıñ qulı ola. Olarnıñ ögünde egile ve er türlü fenalıq ve yaramaylıqnı bu şeylerge nail olmaq içün yapa bile, bazı vaqıt. Bu sebepten insan Allahu Taalâğa qul olmaq ile, Allahnıñ emirlerini yerine ketirmek ile nefsniñ, şeytannıñ qulı olmaqtan qurtulğan ola ve özüniñ aqiqiy insaniyetligine, insan şerefine yaraşır bir yaşayışqa, serbestlikke qavuşqan ola. Bunı yahşı bilmek kerekmiz ve Allahu Taalâğa qul olmaq ile iftihar etmek, yani ğururlanmaq kerekmiz, ondan utanmaq degil. Kelime-i şehadetni biz keçken derslerde aytqan edik. Kelime-i şehadette başta bir bizler Allahu Tealânıñ qulı olmaqnı Peyğamber Efendimizniñ qabul etkenini ifade etemiz. Peyğamberler bile insanlarnıñ Eñ yüksek mertebesindeki insanlar, insanlıq tarihınıñ eñ aqıllı, eñ büyük insanları bile başta bir Allahu Taalâğa qul olğandırlar, ondan soñ peyğamberlik tayın şerefli vazifeni yüklengendirler. Bizler bu qulluq aqqında laf etkenimizde eki dane termin añdıq, aqıl dedik. Biz keçken derslerimizde bunıñ aqqında laf etken edik, amma kene de aqıl aqqında bir qaç cümle aytayıq. Demek ki. Bir insanda areketi, qulluğı oña savap qazandırtması içün aqıl olmaq kerek. Niyet olmaq kerek. Niyet olması içün aqıl olmaq kerek. Aqıl bu yaşnen bağlı bir şeydir. Belli bir yaşqa kelmeden bir insannıñ aqlı kerek olğan derecede çalışmay. Esasında er bir insanda aqıl bardır, yani doğğandan berli bardır o, amma o kerek olğanı dayın özüniñ funktsiyasını belli bir yaşqa kelgende yerine ketirmege başlay. Peyğamber Efendimizniñ hadis-i şeriflerine baqqanımızda, biz bu yaşnı ve aqıl qabiliyetiniñ kerek olğanı dayın çalışmağa başlağanınıñ alâmetlerini köre bilemiz. Bu da insannı öz-özüni zarardan qorçalamağa başlağanı vaqıt. Yani bir balaçıq ne vaqıt zararlı ve faydalı şeylerni bir-birinden ayırmağa başlasa, ha, demek ki, bu añdan itibaren onıñ aqlı özüniñ funktsiyasını kerek olğandayın eda etken ola ve bu insanğa endi aqil dep aytıla. Peyğamber Efendimizge soraylar, Bir insanğa, bir balağa ne vaqıt namaznı qıldırtayıq, ne vaqıt namazğa tursatayıq balanı? O da dey ki, Sağ ile sol qolunı bir-birinden ayırğanı vaqıt. Sağ ile sol qolunı bir-birinden ayırğanı vaqıt. Demektir ki, İza arafe yeminehu min şimalihi femuruhu bis-salâ. Sağını solundan ayırğanı vaqıt oña namaznı emir etiñiz, dey. Bir başqa hadis-i şerifte de, Muru sıbyanekum bis-salâti li-seb'in, vadribuhu, vadribu aleyha li-aşrin, dep buyurıla. Yedi yaşında olğanda balağa namaznı emir etiñiz, on yaşında olğanda ise kene de namaz qılmasa böyle terbiyeleme maqsadınen yengilcerek bir şamarçıq qondurmañız mümkün, dep buyura, ve yataqlarını da ayırıñız, dey. Yani oğlan ve qız balalarnıñ yataqları, eger de bir krovatta, bir divanda yuqlay iseler, yataqlarını, yatqan yerlerini bir-birinden ayırıñız, dey on yaşında. Demek ki, balaçıqlar yedi yaşında olğanda endi olarnıñ aqıl qabiliyeti kerek olğan dayın çalışmağa başlay. Aqıl arapçada iqal sözünden kelip çıqa. İqal, bu araplarnıñ eskiden deveniñ ayağına bağladıqları böyle bir zıncır, böyle bir alqa demirden. O, deveniñ qaçıp kitmesini toqtata edi. Keder ete edi. Bermey edi devege çıqıp kitmege. Demek ki, aqıl esasında insannı zararlı işler yapmaqtan toqtatqan bir qabiliyet. Yani insan özüne faydalı şeylerni bilse, özüne kâr ketirecek areketlerni bilse, zararlı areket ve vaziyetlerden saqınsa, o, bu aqıllı, aqıl qabiliyetine endi malik oldı demektir. Bunıñ bizde fıqıhta daa başqa termini de bar, biz oña mümeyyiz dep aytamız, yani endi bazı şeylerni farq etken manasında, demek ki, Yedi yaşında bala, Peyğamber Efendimiz hadis-i şeriflerde de ifade etkeni dayın endi aqil, yani fıqıh terminologiyasında mümeyyiz olğan ola ve oña endi namaz qıldırtmaq kerek, o endi namazğa turmaq kerek. Çünki bu bala endi aqlı kerek olğanı dayın çalışıp başlağanı sebebinden o endi niyet ete bile. Yani ne içün yapqanını ve ne yapqanını yahşı añlap başladı, niyet ete bile ve yedi yaşından başlap yapqan bütün ibadetleri oña savap qazandırta. Eger de farz ibadetlerini bu balaçıq qılsa, meselâ, beş vaqıt namaz, o vaqıt Oña farz olmağanı sebebinden bu farz ibadetlerniñ savabı kimge yazıla? Ana-babasına yazıla. Çünki olar o balaçıqnıñ opekunı sayıla, velisi sayıla ve namazğa olar balanı tursatqanları sebebinden, qıldırtqanları oña namaz sebebinden savap olarğa da yazıla. Amma balağa da O, mükellef olmağanı sebebinden, bu ibadetler farz olmağanı içün, balağa o ibadetler nafile savabını ketirte. Öyle ise biz bir yekün çekeyik bugünki de dersimizge. İbadet, bu qulluq olğanını ayttıq. Qulluqnıñ savap qazanğanı ve savap qazanmağan variantları bar. Yer yüzünde er şey Allahu Taalâğa teslim ola, Allahu Taalânıñ emrine uya, bu mana ile er şey Allahnı zikir ete, demek ki, körgenimiz, körmegenimiz, Allahtan ğayrı er şey Allahnıñ quludır. Bu eñ keniş manada. İnsanğa kelgenimizde ise, insan da Allahnıñ quludır, amma savap qazanması içün bir işni yapqanda niyetlenmek kerek, insannıñ amelini savap qazandıracaq şekilde yapqan bu niyetidir, niyet içün aqıl kerek, demek ki, aqılnıñ de kerek olğan dayın çalışıp başlağan yaşı dinimizge köre yedi yaştır, fıqıhta oña mümeyyiz dep aytıla, onıñ içün bütün ibadetler yedi yaşından, yedi yaşını toldurıp sekizge keçken balağa endi savap qazandırta. Farz yapqan ibadetler ise anasına savap qazandırta ve balaçıqlar yedi yaşından başlap endi namazğa alıştırılmaq kerek, yedi yaşında endi balalar namaznı qılmaq kerek. Aynı şekilde sadaqa berse, oraza tutsa kene de bu balaçıqlarğa da savap yazıla. Öyle ise bizler Allahu Taalânıñ emirlerini yerine ketirmek kerekmiz ve bilmek kerekmiz ki, bizim ibadetimiz bizlerni yükseltir, Allahu Taalâğa qul olğanımız sebebinden biz ğururlanmaq kerekmiz ve Allahu Taalâğa qul olmaqtan utanmayıp, aksine, özümizni şerefli duymaq kerekmiz. Bu bir sıñırlandıruv degil, bu bir serbestliktir. Ve Allahu Taalânıñ bizlerge bergen nimetlerini daima köz ögünde tutıp, Oña nisbeten özümizin qulluq vazifelerimizni, yani ibadetlerimizni, namaz, oraza, zekât, acılıq, fıtır sadaqası kibi ibadetlerimizni yerine tamamen güzel bir şekilde ketirmege areket etip, Allahu Taalânıñ yasaq etken haramlarından da uzaqlaşmağa ğayret körsetmek kerekmiz. Saba namazına balaçıqlarnı, aytqanım dayın, bizler endi on yaşından başlap kötermek kerekmiz. Bu mutlaqa yapılmaq kerek, on yaşından başlap. Balaçıqlar daa pişkinlik çağına irişmegeni içün, pişkinlik çağına irişmegeni içün olarğa namaz farz degil. Amma biz bilemiz ki, qız balalar doquz yaşından on beş yaşına qadar pişkinlik çağına irişe, oğlan balalar ise 12 yaşından 15 yaşına qadar pişkinlik çağına irişe ve keçken derslerimizde biz pişkinlik çağına irişmekniñ alâmetlerini aytqan edik. Demek ki, bu alâmetler körüngende endi bala mutlaqa özü ibadetlerni yerine ketirmek kerek, ana-babalar da bunı közetmek kerek, bunıñ kontrolini yapmaq kerekler. Ve ancaq, aytqanımız dayın, yedi yaşından başlap, meselâ, üyle, ikindi, aqşam namazı beraber ana-babalarnen qılarlar. On yaşında kelgende ise endi balanı bir parça zorlamağa, balam, ne içün yapmaysıñ, yapmaq kerek, dep bir parça sögmege de mümkün. Çünki bunsız terbiye olmay. Terbiye olmay, bala bilmek kerek ki, añlamaq kerek ki, onıñ vazifeleri bar Allahnıñ ögünde ve eger vazifelerini becerse, o maqtav qazanacaq, eger de vazifelerini becermese, o ana-babası tarafından tazirlenecek. O vaqıt o bala özüniñ vazifelerine em Allahnıñ ögünde öyle, em de mektep vazifeleri de öyle, ana-babasınıñ ögünde, evdeki vazifeleri de öyle, bala daa mesüliyetli buña yaqlaşacaq. Quran-ı Kerimde de o öyledir. Meselâ, Allahu Teala bizlerge, eger şunı-şunı yapmasañız, men sizni. Eger de şunı-şunı yapmasañız, men sizni cehennemde cezalandırırım dep aytmaymı? Bu, bizni neden toqtata? Vazifelerimizni becermemekten ve şeytanğa aldanmaqtan bizlerni toqtata. Yoqsa biz vazifelerimizni Allahtan qorqqanımız içün degil, Biz Allahnıñ razılığını qazanmaq içün yapamız, amma Allahu Teala bazı bizlerge tenbiyeleyici sözler qullana ve cehennemni hatırlata ki, biz bir zayıflıq köstermeyik ve şeytannıñ yoluna tüşmeyik dep. Onıñ içün balaçıqlarımıznı yedi yaşından başlap ibadetke, namazlarğa alıştıracaqmız, on yaşında endi böyle sıqı kontrol tübünde namazlarımıznı tıpqı büyük insan, balaban insan dayın qılmasını teminleycekmiz ve saba namazına da tursatacaqmız, inşallah. Elbette ki, eñ güzeli balanı sögmek degil, balağa misal olmaqtır. Tıpqı Peyğamber Efendimiz bizlerge misal olğanıdayın. Allahu Teala bizlerge dinimizni doğru bir şekilde ögrenip yerine ketirmekler qısmet eylesin. Allahqa emanet oluñız. Kelecek afta çarşamba künü körüşmek üzre. Sağlıqnen qalıñız.